преподали урок нашим главе государства. Мы высказали своё отношение к этой проблеме. И сегодня его задача сесть и подумать, быть с народом, разделить и боль, и несчастье, и радость со своим народом, который его избрал, или пойти по пути бизнеса. У него это очень хорошо получается. К сожалению, к моему несчастью, я не знала, что я выбираю бизнесмена. Шәаангыл, ҳажәлар ҳәа рарҳәеит. Ишәарҳәоит, иҵегьы иӷәӷәаны ишәарҳәоит, иџьбараны. Ишәзеилымкаауазар, дух рабства надо вытравить из своего сознания. Абасҟаамҭа аинтеллигенциа, аҿар, аибашьцәа, ҳаԥсадгьыл аҿы аҭоурых ду змаз ажәлар аӡәык, ҩыџьак, 10-ҩыкгьы ракәзаат ргәаанагара анырҳәа, измаҳаз ауаҩы, уи избашәа сҳәари, иаамҭа даара икьаҿуп. Ҳаԥсадгьыл зҭиз ҳәа адокумент аанижьуеит наунагӡа. Иаанагоит дыԥсахҩуп ҳәа. Избанзар, сара сконституциа, сара сзакәан шьала иҩу абри еилылгон. Илшом инапаҵаҩны иҽишьыр, мамзаргьы инапаҵаҩны иҽишьырц.